أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى أرواح آبائه وأمهاته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين وقربنا والشهداء والصالحين وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها ومن خاف إلى خاف من لدن آدم إلى يوم القيامة شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى أرواح المرحومة Hajah Sa'diyah binti Satiman wa ila arwahi almarhum Haji Ibrahim bin Haji Mustaqim wa usullihi wa furihi wa usundiha wa furiha wa man yantasbu ilaihum ajma'in wa ila ruhi hadirina wa likulli kafatin syai'un lillahi lahumul fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma iftah li bi futuhil arifin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wat-tayr wa kunna fa'ilin. Allahumma yassir wa la ta'asir fa inna taysira kulla 'isra 'alaika yasir. Allahumma tammim bil khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Alhamdulillah wa syukrulillah wa la haula wa la quwwata illa billah. Yang dimuliakan yang dikasih Imam Masjid Jami' Parit Kasih, Senggarang Batu Pahat. Betul, Senggarang ya, bukan Rengit kan. Ini dah nak pilih-pilih nih. Jangan salah pilih, sudah tuh. Yang dihormati, yang dikasihi pengurusi dan seluruh ahli jabatan kuasanya, yang dihormati, yang dikasihi para imam, para bilal, bapak haji, bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Pertamanya syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada petang yang mulia, pada malam yang berbahagia ini. Allah panggil kita, kita datang. Ada orang panggil dia tak datang. Kalau dah betul-betul dipanggil nanti, terima tak terima kena datang. Tapi dah bungkus, dah dibungkus, tak diuncal ke juga, dipikul juga. Allah. Tapi itu sebab sahabat, kalau dipanggil segeralah datang ke rumah Allah. Sebab ada berita baik. Apa berita baik? Allah nak bagi apa? Allah nak bagi syurga. Syurga Allah ni tidak boleh digambarkan. Tapi orang tak nak juga. Kenapa? Kerananya itulah yang disebut oleh para ulama. Apa yang Allah selalu tunggu daripada kita? Allah tunggu benar. Allah tunggu kita ini apa sebenarnya? Allah sangat bergembira, terlalu gembiranya Allah, sehingga Allah kata wa huwal azizul ghafur. Saking sayangnya, saking gembiranya, tatkala mana seorang hamba datang merayu kepada Allah, ya Allah, aku mohon keampunanmu ya Rabb. Kenapa mohon keampunan? Kerananya nak masuk surga. Surga Allah. Kerananya apa sahabat? Nak masuk surga pastikan tiada dosa. Allah sangat gembira kalau hambanya datang merayu, ya Rabb, ampuni aku ya Rabb. Kalau engkau tak ampuni aku ya Allah, ya Allah, aku adalah golongan orang-orang yang rugi. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakuna minal khasirin. Ya Allah, aku ini zalim ya Rabb. Kalau engkau tak ampuni aku ya Allah, aku adalah golongan orang yang sangat-sangat rugi. Itu yang Allah tunggu. Itulah yang Allah nanti-nantikan. Karena perkara yang Allah tunggu adalah taubat kita ini sahabat.
Allah tunggu adalah taubat kita. Sama ada kita ini mohon keampunan pada Allah ke tak. Itu sebab ketika mana nak menghadap Allah, jangan lupa. Jangan lupa kita minta apa sebenarnya kalau kita menghadap Allah. Ketika bila kita menghadap Allah? Ketika mana kita nak melakukan ibadah salat, kita menghadap Allah. Apa yang kita hendak sebenarnya? Mintalah beramai-ramai. Karena Allah terlalu suka kalau jamaah itu berhimpun. Karenanya Allah terlalu gembira. Satu hari dalam setahun Allah sangat gembira ketika mana hambanya berkumpul hanya semata-mata mohon keampunan. Waktu bila tu sahabat? Setahun sekali je. Bila Allah terlalu gembira. Waktunya bila sahabat? Ketika itu mustajabah doa. Allah ampuni seluruh manusia yang berhimpun di situ. Waktu bila sahabat? Yang namanya adalah nama yang dipandang. Ya. Ketika mana Nabi Adam berjalan mohon keampunan, tiba-tiba malaikat Jibril kata, "Ya Adam, uquf." Apa uquf? Maksud uquf apa? Kok jauh men gitu. Uquf itu maksudnya apa? Berhenti. Waqaf asal perkataan, tapi dijamak perbuatan jadi uquf. Kalau qauli namanya waqaf, kalau perbuatan namanya uquf. Uquf tu kat mana? Kat mana uquf? Dua tempat aja sahabat. Kita berhenti kat mana? Dua tempat aja. Itu sebab kalau kita dengar khutbah terakhir baginda Rasulullah, menyayat hati. Sehingga Umar Al-Khattab ketika itu mengamuk. Dia tak nak jumpa Rasulullah. Karena Umar Al-Khattab tahu ini adalah terakhir Rasulullah hidup di dunia. Ke-9 hijrah berlakunya. Jadi Sayyidina Umar tahu Rasulullah akan meninggalkan kita semua. Rasulullah telah janji dah, sekiranya umatku ukuf seperti ini, maka ia akan mendapat suci. Maka ukuf itu di Arafah. Arafah kat mana sahabat? Ni kan negara sana dah. Tempat kita ada Arafah. Arafah ya ada. Arafah mana? Bukan bini Pak Imam kan? Arafah. Arafah. Apa Arafah? Ta'aruf. Pandang depan. Pandang depan. Berhenti dan pandang depan. Apa yang Nabi Adam tengok? Ketika mana Jibril kata uquf dan Araf? Apa yang dilihat oleh Adam? Istrinya yang bernama Hawa. Terkejut dia. Lah kok ada Hawanya? Jadi kalau kita lihat perhimpunan setahun sekali yang Allah terlalu gembira, karenanya ada jamaah yang berhimpun memuji Allah. Ketika itu kita lihat apa sahabat? Kita lihat apa? Apa yang kita terpandang, saujana memandang, kita lihat apa? Kalau di Arafah itu hanya putih melepak. Karenanya warna putih mempunyai sirah. Karenanya orang yang ukuf itu Allah ampuni dosanya. Karenanya mensyariatkan akan syariat baginda Rasulullah. Dan siapa yang duduk semua di kawasan Arafah putih melepak berhimpun. Ada setengah mengatakan ukuf itu berhimpun, tetapi asal dasarnya wakaf, suruh berhenti. Karena suruh berhenti ke kawasan itu dan berhimpun.
warna putih yang melepak. Lalu Allah ampuni dosa semua yang hadir ketika itu. Karenanya ketika itu tak tahu ada yang doanya mustajabah. Karena doa secara jamaah, tak masing-masing, tapi kita masing-masing. Itu sebab kalau kita dengar khutbah ukuf, semuanya di jamaah. Karenanya tahu ada doa yang mustajabah, ada doa tak mustajabah. Wong bajingan macam mana? Tapi dia dah ukuf. Oleh kerana dalam satu bakul dia diangkat semua. Itulah kepentingan jamaah. Rasulullah pun sebut lagi. Dan Allah sangat gembira kalau umatku berukuf seminggu sekali. Bila seminggu sekali kita ukuf? Hari Jumat. Kalau setahun sekali hari Arafah namanya. Kalau seminggu sekali hari Jumat. Adakah kita memenuhi kriteria yang Rasulullah minta? Hari Jumat itu kita nak buat apa? Kita semua melanggar perintah Rasulullah. Rasulullah kata berhimpun dan memakailah pakaian putih. Kita pakai apa? Macam-macam kerana melanggar yang Rasulullah hajar. Ini kita jadi biadab dengan Rasulullah. Nama bulan Rasulullah tak pernah menghormati Rasulullah. Hari Jumaat sahabat, ini kadang-kalanya kita kalau tak rasa tersentak Rasulullah suruh kata apa, kita buat tak paham macam. Kita tak menghormati Rasulullah hendak. Mana mungkin kita boleh selesa hidup di sana nanti kalau mengabaikan perintah Rasulullah. Ini yang perlu kita renung. Rasulullah cuma hari Jumaat sahabat. Rasulullah sedih tengok umatnya. Tak paham bahasa ni kenapa. Hari Jumaat berusahalah untuk mencari barokahnya. Karena Rasulullah sebut, barang siapa yang memakai warna putih hari Jumaat, Allah akan ampuni dosanya. Kerana warna putih itu berdoa pada Allah, ya Allah ampuni orang yang memakai aku. Warna putih itu siapa? Apa warna putih? Makhluk Allah. Semua warna makhluk Allah. Tapi Rasulullah kata kalau pergi solat berjamaah, pergi solat hari raya, pakai yang cantik. Kalau hari Jumaat pakai warna putih. Kita ikut ke belum? InsyaAllah. Amin ya Rabb. Jadikanlah satu agenda. Itu sebab saya tadi sebut nak pilih-pilih. Kerana jatuh kuasa dia nak habis. Hujung tahun ni rehat. Tu ke orang lain. Kalau boleh. Buat satu program hari Jumaat. Semua pakai serban. Subhanallah. Serban kur sergane 10 ringgit. Rai satu ku dipijak. Duit dibreh-breh. Ini kita. 10 ringgit loh, Beb. Sehingga sunnah Rasulullah tidak mampu untuk kita angkat. Kurti ubel-ubel niat iki sunnati Rasulullah. Kok ora iso jian kita ki piye? Karenanya kita nama aja kita ni cinta Rasul. Tapi belum mampu untuk menghidupkan sunnahnya. Wah, koyok ini ki angel Ustaz. Kenapa angel? Memang itu sebab hidup ini memang payah. Kalau kita ikut sunnah. Allah dah perintah dah. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wad dinil haqq
Ikutlah apa yang Rasulullah ajar padamu, agama yang benar. Liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Kalau kamu pandang agama lain, kamu akan jadi musyrik. Kita ini sahabat, kadang kalanya kita pun tak faham Rasulullah sebagai ikutan. Tapi kalau nak sholat kita tak ikut Rasulullah. Rasulullah dah sabdakan dah, sholatlah seperti aku, kata Rasulullah. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Tapi kita yang batek juga, tak nak ikut, tapi ngaku sholat. Kerana dalam ilmu tasawuf, selagi kita tidak memahami arti kata solat yang Rasulullah tunjuk, Allah belum pandang. Jauh Allah dengan kita, sahabat. Berapa ramai orang yang nak solat, dia berselawat kepada baginda Rasulullah, dia cik beletup, dia cik pirang-pirang. Itu sebab Allah tunggu kita. Allah tunggu untuk hambanya yang bertaubat dan nak ikut ajaran baginda Rasulullah. Perkara yang paling dekat sekali dengan kita apa, sahabat? Paling yang dekat dengan kita, perkara yang paling dekat adalah kematian. Mati itu paling dekat. Umur dah panjang dah, tapi kematian makin dekat. Sebab kita doanya minta umur panjang. Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana. Ya mohon wa nawir qulubana wa thabit imanana wa ahsin a'malana. Tapi benarkah perkara yang paling hampir dengan kita adalah maut, sehingga Allah kata alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Akulah yang menjaga mati hidup orang itu. Aku uji dia. Solat dia bagaimana? Solat pun pikirannya masih jauh. Itu sebab para ulama tasawuf memberi panduan pada kita supaya solat kita ini jangan lari sana, lari sini, lari sana. Otak kita ni bagaimana caranya? Ya diikat. Dasa diikat. Tahu diikat? Nak lembu ben aja mlayu ado, diikat gulune. Nak wong diikat sikile. Ora. Tapi Rasulullah punya bijak, tengok. Ikatlah kepalamu. Kenapa? Sebab nafsu yang ada di kepala ni biar jangan bergelora. Diikat dengan sunnahnya baginda Rasulullah. Sahabat, ketika mana di yaumul mizan, seorang hamba yang nak ditimbang amal, kerana Rasulullah dah sebut, awwalu ma yuhasabu ibadi min yaumil qiyamah as-salah. Rasulullah berdiri di depan mizan, melihat umatnya ditimbang. Wahid bin Ibrahim naik kindik. Sekali ditimbang ngit-ngot. Loh, amal baiknya kok ora iso ngono ki piye? Rasulullah sedih. Kerana nak dikira solatnya kuwenten. Solat jamaah kentong, solat tak pernah miss lah kata orang tu. That's why every time I miss you. Lah itu ada. Jadi macam gitu. You itu sampai masjid. I miss you masjid. Nah, teko. Tapi ditimbang reneng. Kenapa tidak ada? Karena solahnya yang Allah sebut wailul lil musallin. Macam mana nak masuk surga? Solatnya dah kata Allah dah masuk neraka orang Islam. Alladzina hum an solatihim
sahun. Ora penter salate. Kuwenteng salat tapi ra ngetokne kanjenge Nabi. Abi Rasulullah lihat ki nyapa Rasulullah tak sanggup nak melihat umatnya. Rasulullah sabdakan kullu ummatin dakhalal jannah, seluruh umat aku akan masuk surga. Kok tiba-tiba kok jenenge Wahid karo jeneng mlebu neraka lho. Piye kuwi Wahid ungu ceramah rono ceramah rene iki kanggo apa? Nah, tengok. Tibake ora kanggo apa-apa. Jadi last kali ya malaikat zaman hidupnya orang ini masa sholat pakai serban ketat. Tak ya Rasulullah, dia cuma beli aja kak bajerai dilipat sampai kuning, lecit. Gur disimpen nang gerobak. Kok sampai lecit ki piye to? Lecit ya Bapak? Bau bacin. Ora dinggo, gur tuku tok. Regane piro? 10 ringgit. La ilaha. Gur 10 ringgit lho. Rokok kok 18 ringgit. Hasbi Allah. Iya. Kuwi ora dinggo, gur tuku tok. Kerane ingat Rasulullah dia tuku gur ora dinggo. Maka Rasulullah pun perintahkan mana serban tuh? Yang gerobak, ciko omongnya. Rasulullah kan ciko, malaikat pun ciko lah. Ciko. Rasulullah pun nangis man. Oh alah le, dole. Selawas urip kok kowe kok ora pernah kanggo sunah kuwi. Kowe ngerti tidak penggo iki maksudnya apa? Rasulullah pegang. Rasulullah ramas. Diramas-ramas oleh Allah. Rasulullah dicium. Kok buat gitu dinggo ora lho padahal diletakkan di timbangan baik. Kerananya karomahnya, kerananya syufaat baginda Rasulullah gur tuku serban tok nggo ora nyet gawe mlebu surga. Nah misal kata wong kuwi dinggo ngono lapisine kaya apa agak-agak. Lah kuwi dicerita dhewe lah. Kerana dik serban Quran, kerana menghidupkan sunnah Rasulullah akhir zaman umpama 70 syuhada. Syuhada wis apa? Wong mati syahid tau, orang mati sangit tau. Mati syahid. Pirang-pirang wong mati sangit. Ora kobong wae ora. Kobong ki nasihat syahid juga. Kita itu mati ra kanggo gawe. Jadi sahabat, sehingga begitu kerananya kepentingan kita menjaga ahlul sunnah wal jamaah, maka persembahkanlah sunnah Rasulullah di depan Allah ketika mana menghadap Allah. Dan kalau hari Jumat sila buat program, siapa yang tak pakai baju putih datang ke masjid hari Jumat tidak dibenarkan. Itu tahun gitu. Punya harus sholat orang. Boleh masuk warna putih dalam, warna bukan putih sana luar. Iso dak gak? Iso wae. Kuwi menusa segae kok. Kowe nak. Lah megani kuwi nak wong ra gelem teko maksudnya waman adlamu mimman dzukira bi ayati rabbih tsumma a'rada. Kok makin goblok sapa? Megani kuwi mangkira teko. Kerananya itu fardu ain, kamu tidak datang kamu melawan Allah. Kita ora apa-apa. Kalau tahu itu sebab koyo ngene, itu sebab kita iki kadang-kadang ya arep dibanteri. Megani kuwi nak nyeluk ceramah wong gur megani sing swarane kuat ki gur siji tok kuwi lho. Lain kali aja diceluk. Dadane geger. Ya ora. Lha selalu ngrone ustaz ngono. Iki kok mbakar-bakar. Karenanya kita nak cinta pada Rasulullah.
Bukan main-main loh, Beb. Nama bulan Rasulullah, sallallahu ala Muhammad. Buwedun misalnya. Kok selawat kayak ngono kuwi? Ah, makin di seneni pula. Lho selawat ora bener ya diseneni. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agak-agak bener orang kuwi. Nah, mungkin ku yang dibeneni. Makanya itu sebab guru-guru takmir kadang-kadang saya sindir itu sebab saya tak suka nak suara. Karenanya ramai guru-guru takmir ini mendengar perkataan yang salah diam aja. Apa kalimah domir pada kalimah Allah? Boleh jadi syirik kalau tak disebut. Kerana huruf Allah itu 5 lebih. Kok dibuang tuh kenapa? Sallallahu ala Muhammad. Loh. Piye to kok baca ngono iki? Bener prawi cek gune. Ora bener kan ya? Nek ora bener piye ya? Ya salah. Salah kuwi nyapa saleh? Ora bener. Nyapa ora bener? Salah. Wih. Dibenekne lah. Mulutan Nabi kok arep njaluk barokah tapi Allah Taala benci. Nyapa? Domir pada kalimah Allah itu adalah yang agung. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ngono lah. Iku dibenekne. Aja ditokne ngututne. Isin menurut piye. Ya ora bener. Meganwi kon belajar. Iki nek ora dikerasi, Pak. Iya. Megane kita belajar makhraj pun urung bener to. Aku iki lho. Belajar makhraj diseneni ae kuwi. Ora bener kuwi. Qiraatil Quran laghatil Arabiyyah bi aswatikum. Rasulullah sabda. Laghatil Arab logate ora Jawa. Tapi nek ora Jawa ya ora cetha. Piye? Mungkin iku kita arep bocah logat Arab iki ben penak. Tapi kon belajar. Nah, sahabat yang dirahmati Allah. Jadi hari ini sebenarnya saya nak membawakan niat di dalam sholat nih jangan keliru. Ketika mana kita niat nak sholat ini niatnya kapan? Ketika bila? Ketika mana lafaz Allahu Akbar baru nak niatkan. Mengikut ilmu tasawuf tidak sah sholatnya. Kenapa tidak sah? Sebab rukun sholat ada berapa? 13 kan? Yang pertama apa? Qiyam. Yang kedua apa? Takbir. Yang kedua niat. Yang ketiga apa, Pak? Oh, ini sholat kok gegeran bin. Rukun sholat orang paham. Lali sholat kuwi lali lho kok. Pertama qiyam, kedua niat, ketiga takbiratul ihram, suratul Fatihah, oke. Yang ke-13 tertib. Apa maksud tertib? Jangan campur-campur, jangan yang dulu dikendiankan, kendian didulukan. Betul? Kenapa niat kok lepas takbir itu kenapa? Ketika Allah itu kan takbir kan? Kenapa baru nak niat? Bermaksud kita memindahkan kerukunan niat itu udah nomor 3. Tengok macam mana tasawuf membetulkan keadaan ini. Lu biar belajar kon Ustaz, lu cegune sami mawon lho. Kon belajar ilmu tasawuf salat ra gelem. Terang dan nyata rukun salat itu tek kok tiba-tiba praktikalnya kok ora. Ya keliru to kuwi. Allah baru get niat, lu takbir sekno. Ya perang ngono kuwi. Lihat kerukunan salat yang diungkap, yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali melalui Imam Asy-Syafi'i.
orang yang takbir itu hanya mentasdiq bil jannah. Bukan niat. Niat rukunnya berapa, Pak? Rukun niat berapa? No ora arti ora sah lho salate. Wajib tahu. Rukun niat itu ada 4. Yang wajib 3. Yang wajib nih kadang-kadang disebut boleh, kadang-kadang kalau tak disebut tak boleh. Jadi niat itu pertamanya adalah disebut qasad. Qasad apa? Mengiyakan diri kita ini. Saja aku mancing. Tak, saja aku sholat. Itu qasad namanya. Ta'arud menentukan sholat apa. Fardu ke sunat. Fardu. Ta'in menentukan waktu. Waktunya apa? Maghrib. Saja aku sholat fardu maghrib. Yang keempatnya tertib. Jangan aku fardu maghrib sholat. Tak neng wali urak neng. Itu rukun. Itu coba orang yang sholat. Niat itu di mana? Di dalam hati. Sebelum takbir. Kenapa? Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli amri manawa. Kowe sebelum ngelakoni opo-opo perkara niat sih. Contoh beli ayam. Sembelih sih baru niat. Ayamnya dadi apa? Kening. Sembelih, aku mau nyembelih ayam. Aku niatin beli ayam lah. Ayamnya tapi siap. Agak-agak piye? Nguncalin parit ngono. Ya koyo ngono, salat sih. Aku ki salat tibae. Itu sebab itulah perkara yang perlu nih. Dalam ilmu tasawuf sangat mudah dipahami. Abli niat itu di hati. Selalu kita dengar, kerananya kita tak duduk di bumi Nusantara nih, kerana hidup secara tasawuf. Tak macam orang Arab sana, lepas sholat zikir ke orang Arab. Allah perintahkan fa idza qudiyatis shalah fazkurullaha katsira. Selesai sholat zikir banyak-banyak. Nang Arab eneng dak? Ora eneng, tapi sekarang ada gerakan. Ya, saya pernah satu tempat lepas assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh baru nak berzikir, woi haram, budal. Ora keneng. Lho ki wong apa ini? Budal, tahu budal? Disebut budal. Oh, berambus, sang sekat. Haram dia tuh. Mekah mana ada Mekah? Mekah tak ada, Madinah tak ada. Kok kene dibake koyo Mekah ngono. Ora keneng dikiran, ora keneng wirid. Dibake kene koyo Mekah. Oke sahabat, yang ini kita selusuri dengan terbaik. Niat yang lengkap itu adalah kalau bahasa Arabnya usolli fardul maghribi thalatha raka'atin, adaan imaman atau makmuman adaan lillahi ta'ala. Lengkaplah tuh. Tapi itu lafaz. Lafaz bukannya niat. Aradan lagi. Adan. Kita berhenti seketika, jangan kemana-mana. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Kita sambung sikit aja lagi ya, dalam 5 menit. Pertama-tamanya fahamilah tiap-tiap rukun di dalam sholat. Faham dan tahu. Oke. Pertamanya adalah qiyam. Qiyam ini kadang-kadang ini dia terlalu banyak. Kalau dalam ilmu tasawuf, qiyam ini kalau tak benar maka Allah tidak akan pandang. Apa dia qiyam sahabat? Saya buatkan praktikalnya. Sahabat-sahabat tolong tengok. Ketika mana qiyam, pastikan jarak kaki kita ini setapak kaki kita. Terbesar makruh hukumnya. Kalau makruh maksudnya apa? Apa maksud makruh? Makruh maksudnya apa? Allah benci. Senang aja itu aja. Allah benci ngomong. Sah tak sah. Tapi Allah benci. Dan Allah tak rindu pun. Kalau kita benci tapi rindu. Lain. Ya, tidak boleh melebihi akan. Sebab kita ada ukuran. Parasnya itulah.
Oke. Ketika mana qiyam, inilah perlambangan. Pastikan kaki menghadap kiblat. Jangan macam gini. Karenanya besok ke akhirat tanya nanti nih. Kaki tak ngadap kiblat, orang sholat ngadap kiblat. Jadi kaki jangan macam gini. Pastikan kaki. Kalau kita jalannya memang macam gini pengkar, time sholat ya jihad. Kalau jalannya macam gini, ada tak? Ada. Time sholat kena tegak juga. Oke, semasa berdiri qiyam ini ada bacaan-bacaan yang biasa kita dengar. Ya, saya ambilkan yang secara syarat. Ketika berdiri ini tundukkan kepala. Kenapa tunduk kepala? Allah perintahkan. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabb. Ketika depan Allah tunduk kepala. Masa tunduk niat di dalam hati. Kalau dulu ke Sunan Kalijaga mengajar bagaimana, ke Sunan kata ditanya sahabat, ya Pak Guru, ini salat apa? Dengar apa yang aku ungkap. Itu sebab dijadikan sebagai lafaz. Para ulama dahulu meletakkan sunat tapi bukan sunnah. Sunat tetapi bukan sunnah. Jadi usolli fardul maghribi salasa rakaat. Ya, makmuman atau imaman ada adillahi ta'ala. Kesunan Kalijaga dia mengangkat tangannya. Ketika mengangkat tangan dia diam. Kenapa dia diam? Karena dia niat. Dalam hati dia, aku sholat fardu maghrib 3 rakaat karena Allah. Tunai karena Allah. Dia menarik nafasnya, barulah berkata Allahu Akbar seperti mana Rasulullah ajar. Sampai kat kita lain cerita. Usolli fardhu maghrib salat Allah terus. Rasulullah tegah karena sebiji Yahudi menyembah Tuhannya. Ayyauz. Dia angkat tangan seraya berkata Tuhan. Rasulullah tak gitu. Rasulullah angkat tangan dulu. Kenapa mengangkat tangan? Karenanya serah diri dan memancarkan cahaya Asmaul Husna supaya dipandang oleh para malaikat. Itu sebab tengok ke depan. Bukan gini. Gini. Ini asma nih. Tunjukkan. Barulah berkata Allah. Ketika mana Allah? Tengok depan. Tunduk. Nak ruku, angkat lagi dulu. Allah. Tengok depan lagi. Allahu Akbar. Angkat lagi. Sami Allahu liman hamidah. Perkataan Allah pandang depan ketika mana mengangkat tangan. Ini ada rasio-rasionya. Jadi ketika mana niat? Ketika mana para ulama Nusantara, para wali, dia angkat tangan, dia pun niat. Aku sholat fardu maghrib 3 rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Allah berkata. Ketika mana Allah mengikut Imam Asy-Syafi'i tasdiqa bil janan. Apa maksudnya? Melintaskan apa yang kita niatkan tadi. 3 je. Qasad, ta'arud dan ta'yin. Aku sholat fardu maghrib, itu je. Nak makmum ke, nak berapa rakaat ke, nak tunai ke, nak apa, semua di dalam niat. Karena niat perlu memikir. Takbir ini hanya tasdik saja, lintaskan saja. Mengikut Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Hambali dan juga Hanafi tak ada pun. Allahu Akbar saja. Imam Syafi'i perlu. Kenapa? Nak mengikat supayanya kita benar-benar salat. Itu sebab ramainya orang-orang ahlu tasawuf itu berpandukan Imam Asy-Syafi'i. Itu sebab kita ni ahlu sunnah wal jamaah di negara kita ini mengikut Imam Asy-Syafi'i. Imam Malik boleh? Boleh. Imam Malik pun ahli sunnah wal jamaah. Imam Hanbal pun ahli sunnah wal jamaah. Jangan pertikaikan. Kerana dia juga al-ulama warisatul anbiya. Dia juga warisnya baginda Rasulullah. Kita tak boleh pertikai. Oh dia tu tak sah ni, tak. Kita tak tahu, tak sampai ilmu itu pun. Jadi ketika mana kita takbir, angkat ni, kita niatlah dalam hati. Kerananya ketika mana niat kalimah Allah, tasdik terus. Aku solat fardu maghrib contohnya. Itu sebab rukunnya 4 dalam niat. Pertamanya qasad, ta'arud dan ta'yin yang akan dibawa di dalam takbiratul ihram. Itu bukan niat. Kalau takbirnya nak niat aku solat fardu maghrib jamak bersama qasar 3 tunai, dah melebihi kalimah Allahnya nanti. Kalimah Allah itu ada
tahapnya. Tak boleh sembarang. Dan tak boleh Allahu Akbar. Tak boleh. Tak sah solat. Dia kena Allahu Akbar straight. Kalimah terhenti Allah. Kepala tak mikir nak niat Akbar. Tak sah solat. Sebab syarat takbiratul ihram nanti kita tengok. Itu sebab ketika takbir hanya memikirkan tasdiqa bil janan. Apa dia? Qasad, ta'arud dan ta'yin. Nak niat lengkap dalam niat. Aku solat fardu maghrib 3 rakaat imam tunai kerana Allah Ta'ala. Itu sebab rukunnya 4, qasad, ta'arud, ta'yin tertib. Yang wajib itu 3, yaitu berapa rakaat, nak jadi makmum ke tak atau tunai. Ini kalau kadang-kadang sebut sah solat, kalau tak sebut kadang-kadang tak sah solat. Apa keadaannya? 3 rakaat contohnya. Contohnya 3 rakaat. Kita ambil 3 rakaat atau 4 rakaat. Ketika mana kita musafar tidak disebut rakaatnya, contohnya solat asar 2 rakaat. Kena sebut apa? Qasar pula. Tak disebut, tak sah solat. Yang kedua makmuman. Kalau kita jadi makmum tak sebut makmum, tak sah solat. Tapi kalau solat sendiri tak sebut, sah tak? Sah, tak ada masalah. Yang ketiga tunai. Kalau kita solat qada tak sebut qada, tidak sah solat. Itu sebab 3 ini adalah perkara wajib. Kadang-kadang dia sah, kadang-kadang tidak sah. Di mana kedudukan kita ni 3 ni. Tapi yang 4 apa saja keadaan itu tak boleh diadjust. Jamaah ke sendiri ke nak solat apa sekalipun itu 4 tak boleh dikompromi. Wajib bukan wajib, rukun. Kat situ tu rukun. Rukun ni mengatasi wajib. Wajib tertinggal dam. Itu je. Rukun tertinggal bar, bukan dam, bar. Wajib ditinggalkan dam, rukun ditinggalkan bar. Menuailah. Okey. Oke sahabat, moga-moga direnung betul-betul nih. Karenanya janganlah kita nak takbir baru nak niat. Coba susun betul-betul. Ini jarang nak dibincangkan. Karenanya sedia maklum, solat tu 13 rukun. Pertama qiyam, kedua niat, ketiga takbiratul ihram. Kenapa takbiratul ihram dulu baru nak niat? Jangan dikosotkan itu niat. Kerana mengkosotkan itulah tasdik. Apa yang aku buat ni sebenarnya? 3 bendanya. Aku solat fardu isyak contohnya. Ketika takbir. Itu sebab dia lintas saja. Kerana niat ni perlu memikir. Isyak ni nak 2 rakaat ke 4 rakaat? Sebut. Aku nak makmum ke imam? Sebut. Nah, aku tunai ke qada? Sebut. Kena fikir. Tapi tasdik tak. Itu sebab kita kena angkat dulu. Angkat barulah Allah dalam hati ini kelajuan dia. Aku solat fardu isyak. Kerananya kalimah itu terhad. Kalimah Allah itu terhad 6 harakat paling panjang. Paling pendek 2 harakat. Jangan Allahu Akbar, lagi tak sah. Nanti kita bincangkan mengenai takbiratul ihram. Ini niat nanti kalau tak paham kita bincangkan lagi. Jangan ini baru tak. Kita ikut kerukunan. Ikut kerukunan solat 13 rukun. Pertama apa, kedua apa, ketiga apa, dan yang ke-13 apa. Itulah yang mengikat supaya tak boleh double. Rukun tak ada yang double. Ada rukun double tak? Fatihah dengan rukuk serentak ada? Tak ada kan? Dia mesti 1/1. Kalau takbir nak niat kok double tu macam mana? Itu direnung betul-betul. Kalau nak solat kita lebih selesa. Kerana dalam tasawuf very easy sebenarnya. Sangat mudah kalau kita ikuti cara tasawuf itu. Apa maksud tasawuf? Memperhalusi ibadah. Itu je. Kita lebih halus, lebih detail lagi. Itu sebab Allahu Akbar. Ada yang Allah dipanggil apa tak tahu. Allahu Akbar. Ada
Rasulullah tak ajar gitu. Kerananya kita masih lagi zon waswasil khannas. Ketika takbir kita nak niat, itulah jadi waswas. Itu sebab ditasdik saja. Kita ikut Imam Syafi'i sahabat. Allah, lintasan itu sangat laju. Kalau orang yang berzikir, berselawat ketika mana lintas, boleh 1 juta dalam 1 second. Selawatnya 1 juta 1 second je. Macam mana cara? Itu dia ada belajar dia. Macam ni kita pelajari. Allah, kita lintaskan, aku salat maghrib, dah settle. Bukannya Allah Akbar, tak sah solatnya nanti. Kerananya disebut dalam rukun takbir ada berapa? Nanti kita tengok rukun takbir. Rukun niat ada berapa? 4. Dan wajib 3. Kena tahu. Supaya ni kita faham. Setiap rumah tu ada isinya. Okey, saya rasa itu saja. Mohon ampun dan maaf sahabat. Ya, kalau dah tak suka, ya nak ujung tahun nanti jawatan kuasa baru, ustaz tu jangan panggil lagi, mam. Bila bingung aku nanti, ya tak payah, ya sudah, kasih sayang dah tak ada. Apa boleh buat? Selalu masuk kampung Baik Kasih biar ada sayangnya. Ya, sampai datang pun laki bini datang. Besok istrinya pula datang. Kok macam mana laki bini datang ke kampung Baik Kasih ni? Supaya ada penuh dengan kasih sayang. Itu sebab selalu saya tegur isteri saya. Ya, kita ni orang perempuan kat masjid, Abi kalau buat kuliah perempuan tak ada ni. Dia bagi tahu orang perempuan macam ni. Nak ini sahabat, saya belum cerita lagi bab taharah. Semalam saya bab taharah, saya menangis saya. Ya, kenapa? Orang lelaki tak tahu nak mandi wajib. Ada berapa perkara mandi wajib? To be continue. We discuss to next month. If you want kalau tidak lagi lah. Okey, saya rasa itu saja. Mohon ampun dan maaf keluputan kalau kata-kata lahir batin wal akhir. Ya, nak paham sekono karep mula. Ayo, mulanya beristighfar, mohon keampunan. Tutup juga kita mohon keampunan pada Allah. Ya, kalau dah hafal nih sahabat, baca sebelum tidur. Ya, istighfarnya para wali. Ya, ayo kita baca bersama. Tapi secara lagu lah ya, nazam. Cuma saya nak tegur, kita kalau boleh selawat, ya selawat itu dah bagus, jangan 2 kali je. Rasulullah tak suka. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Berapa kali? 3. Kalau nak sambung, Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa bi husna bi hurmatihim. Itu hujungnya. Dia 3 tu je. Ya, orang dulu-dulu ni. Tapi buat dah 3, jangan 2 je. Rentaknya tu dijagalah. Ya, faham ya? Nak sebut ni pun kena ada betul sebut. Kalau tak, keliru nanti kita. Rangkap pertama dengan yang kedua sama je. Rangkap ketiga baru naikkan. Okey, boleh? Pak Imam dah bagus dah ni rentan. Orang muda kalau dulu Allahumma salli ala Muhammad, ya kan? Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Pusing. Sekarang rap. Allahumma salli ala
Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Sama tak? Dia punya ayatnya sama tak? Podo bae, rentak berbeda. Wong nom arep rek wis kono karepmu lah, Mbak. Ayo kita beristighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi taubatan abdin walimin la yamliku li nafsihi dara wala nafa'a wala mauta wala hayata wala nusura la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahuddina walau karihal kafirun. Dan Nabil Karim wa ala alihi wa ashabil kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatul muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ashhadu bi annaka antal ahad samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya dzal quwwatil matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka wa tawajjahu ilaika bi nabika Muhammad nabiyyir rahmah ya sayyidi ya Rasulullah inna tawassalu bika ila rabbi. Allahumma fas'a fi liqada'i kulli hajat wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibadah. Allahumma ya rahman ya rahim ya syafi ya kafi ya mu'afi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa azabil akhirah wa syarrid dunya wa syarril akhirah. Ghafara lahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayya warhamhum kama rabbana shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbi ja'alna muqimas salah wa min zurriyyatina rabbana taqabbal du'a. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma a'udzu bika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Rabbana ighfir 'anna adzaba inna mu'minun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar ya Allah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannatal abrar ya azza khabar ya rabbal alamin. Allahumma ja'alna jam'ana hadha jam'an marhuma tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alil lahum fina wala ma'ana wa la ba'una syakwa مطرودا ولا محروما وهب لنا مسيئنا للمسلمين مقاصرنا لأعمالنا كل بوجهه الكريم يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أقول هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.